Bethe banitshotshisa baningcikile bade bathetha zonke izinto ezikhohlakele ngani, ithi mabexo ithi nivuyani gqitywa loo ndawo. Halleluya, ithi vuyani. Masiphambe sime ngenyawo. Ithi vuyani. Amen. Ithi vuyani. Amen. Hallelujah. Vuyani. Hey Jesu. Ithi vuyani. Amen. Ithi vuyani igcobe kunene. Hallelujah. Ngoba umvuzo wenu uyakhula mkhulu. Amen. Amandla. Ithi vuyani. Sibabona bevuya. Sibabona bevuya. Sibabona bevuya. Bevuya. Sibabona bevuya. Sibabona bevuya. Sibabona bevuya. Bevuya. Sibabona bevuya. Sibabona bevuya. Sibabona bevuya. Bevuya. Amen. Amen. Hayi sawufika kuSara le message. WaluThixo undihlekisile. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Emveni kwexesha elide kodwa waluThixo undihlekisile. Hey Jesu. Into ethendise ngayo wayengayibambi mina ngesandla. Amen. Wayengayiboni ngamehlo kodwa waliphuma ngomlomo wakho uThixo undihlekisile. Ay hallelujah. Ngoba ingelosi yafika ithatha izwi lodwa kuye. Kodwa waluThixo undihlekisile. Hey Ngoba Jesus. akukhona inhlizelelekayo. Akukhona uThixo wayemsikelela. Jesus. Oh hallelujah. Hey yes Lord. Awukhona wayekuva ubunzima neguga ngoku. Awukhona uThixo wayemsikelela. Hallelujah. Intsikelelo ingabonakali ke emehlo lenyama. Kodwa uThixo undihlekisile. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh my God. Thixo uyakuhlekisa namhlanje. Jesus. Amen. Thixo uzakuhlekisa.